الأموات. الأحياء منهم وأنتم إليه من جميع ما بين الله. قولا وفعلا سرا وعلانية. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إلهنا اغفر لنا وتحبتنا تقربنا بالفهم واجعل حتى نأخذ كل ما سمعنا من العلم والقرآن. إلهنا أكرمنا بحسن الصوت والنغمة حتى أن من سمع قراءتنا يزداد رقة في قلبه وإن كان قاسي قلبه. إلهنا أكرمنا برزق الحلال وارزقنا من حيث لا نحتسب. إلهي عبدك العاصي لك معترف بذنبه قد تب علي توبة تمحو العيب في قلبي وخضوع أمري إلى خالقي فحسبي إلهي ونعم الوكيل ولا أرجعنا إلى غيري فإن إلهي كل. اللهم إنك أنت العزيز الكبير ونعوذ بك من القهير. اللهم سهل لنا أمورنا كما سهلت فرعون لموسى. ولين لنا قلوب الناس كما لينت الحديد لداود. أنت مولانا نعم المولى ونعم النصير يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا لطيف يا لطيف الطف بنا الخفي. يا لطيف قدرتك التي استوت بها على العرش. ولم يعلم العرش أين مستقر منه إلا ما طفيتنا عن كل سوء. Kito hormati, kito muliakan baliau, guru kito yang baru sajo telah menyampaikan butiran-butiran hikmah, nasihat, pelajaran untuk kito sebagai bisa menjadi pedoman tamsil, iktibar pelajaran awak. Berdoakan kepada Allah Subhanahu wa Taala, semoga beliau selalu dalam keadaan sehat walafiat, dilancarkan rezekinya, dimudahkan di dalam kehidupan, sampaikan segala hajat. Amin. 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 Ya Rabbal Alamin. Kemudian juga menghormati seluruh yang hadir, yang hormat, ulama, tokoh masyarakat, ibu-ibu kami, bapak, ibu, pemuda-pemudi, remaja-remaji, dan anak kami yang hadir di surau kito yang masih dalam tahap pembangunan, tinggal lai loteng, ya. Itu loteng. Loteng. Kalau ka bawah lah keramik. Kalau ini granit, ya, granit. Apo namo surau, Pak? Al-Ikhlas. Rancak amat tu namonyo. Ya. Al-Ikhlas. Arti ikhlas tu apo? Baa artinyo, ikhlas tu biaso, ya. Basuara. Bahaso Arab. Nah, bahaso Arab, kalau dipindah, bahaso Arab jadi tu. Sikut anu, sikut anu. Jadi kadang-kadang tu dia lah biaso, anda tu kan tu, apa lah, ya. Ikhlas. Ridho, tulus. Kalau Allah, macam-macam. Nah, ikhlas tu adalah Qul huwallahu ahad. Itulah. Apo namo lain dari surah Ikhlas? Qul huwallahu ahad. Kan itu? Nah. Nyo berbeda surah Ikhlas tu jo surah lain. Kalau surah lain, ado basabuikan. Ado surah ko, surah Kafirun. Baa namo surah Kafirun? Ado situ Al-Kafirunnyo. Qul ya ayyuhal kafirun. Ah, surah ko, surah Laki. Nah, terus surah Laki. Al-Falaki. Nah. Baa namo surah Al-Falaq? Ado Al-Falaq di situ. Qul a'udzu birabbil falaq. Katuju surah An-Nas, ado Nasnyo. Ha? Tu surah Al-Kautsar, ado Kautsarnyo situ. Surah Ikhlas? Ado ndak? Cubo cari di surah Ikhlas tu kalau ado Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillah. Nah, Qul huwallahu Ikhlas. Ado. Ah, ado sio tu. Tu ado sio tu. Baru surah-surah yang lain, ado namonyo dalamnyo. Baru tu surah Ikhlas tu, ado Ikhlas. Ah, terus. Jadi, ikhlas itu tu, Bapak Ibu, ado kandungannyo, maknanyo ado, cuma tulisan dan bacaannyo yang lain. Kalau ikhlas tu kan karena Allah semata-mata. Itu yang dimaksud dengan Qul huwallahu ahad. Katakanlah Allah satu je nyo. Ndak ado duonyo. Nah, awak berbuat tu karena Allah bana je nyo. Ndak ado karena yang lain. Ah, itu kan ikhlas. Tulisannyo ndak ado doh, tapi maknanyo ado. Jadi, urang ikhlas tu, baa, indak paralu disabuik, indak paralu ditulih. Kok ditulih, tulih lah. Tapi, niat ikhlas sabananyo indak ditulis, indak dibaca. Di beko, ado mah, ado satu nyumbang, ndak ado tulisan tu. Ndak paralu. Sia tukang baco sumbangan tu? Sia tu? Ado satu rumah, ndak ado disabuik. Sudah pun dia nak menyumbang, nah, itu ndak paralu nak tulis. Karena hakikat ikhlas bukan di tulisan, bukan di bacaan, tetapi ada mengandung makna. Nan awak tadi apo? Ditulih di papan, tapi indak tu ditulih di anu. Kok ndak ado tatulih di papan, ndak ado dibacoan di urang, tetapi Allah kan tahu. Nah, itu yang ikhlas. Jadi ikhlas itu kandungannya Qul huwallahu ahad. Ikhlas tu tidak samo jo awak bajalan di ateh pasia. Di tepi pantai tu bajalan di pasia, bunyi ndak ado, tapi jajak ado. Bunyi ndak ado, tapi jajak ado, ikhlas. Kona dulu urang sorak kali. Ha, lah 2 tahun, lah 3 tahun, pitih masuak banyak, tapi ndak ado jan nampak. Suaro dah lamo kali ni tu. Kota dah, tapi pitih yo pitih nyo tantu. Ah, dulu urang tu jadi apo, inyo ndak ado ngecek-ngecek dah, tapi karajo. Jadi, suaro kurang, tapi jajaknyo nampak. Kalau tadi, suaro ni kare, tapi nah, habis. Nah, oh, suaro awak tu kaji tu, ya. Hah? Ikhlas. Nah, jadi nanti wajar dan ulama, ya. Kok ado awak manyumbang, kok ado protokol kesehatan, Bang. Undak, undak tapi. Oh, undak dibaco urang, ndak masalah doh tu. Karano ndak tatulih dek urang, ndak dibaco urang, Tuhan kan tahu. Awak nan paralu Tuhan tahu atau urang tahu? Lah, nyo awak takir apo? Urang tahu, tapi Tuhan ndak tahu. Artinyo urang ndak ikhlas, ndak dicatat di sisi Allah. Apo namo? Nah, jadi kita berharap Allah Subhanahu wa Taala, semoga surau awak cepat siapnyo, ramian di awak. Kalau ndak capek hari kiamat siko. Tando-tando hari kiamat, urang berpacu membangun, tapi surau lamak. Itu tando-tando hari kiamat. Membangun ko keramik, ko keramik, 10 meter nomor 1 dipoto, foto-foto. Tapi urang foto-foto je ni, itu lah dunia namanya. Aku tando-tando hari kiamat dah dakek. Tapi kalau di surau awak ko, urang rajin sunat jamaah rajin, ha, urang ngaji rajin, insya Allah di kampuang awak ko lamo kiamat. Nah, namo ado. Di kampuang urang lah banyak kiamat. Bilo surau indak babilai lah kiamat. Kan samo mati tu. Lah mati tu anu tu. Ya, kiamat tu. Keramik-keramik ni lantai tu pun tapi dulu. Kosong lantai keramik tu. Di lua tu, di lua, keramik tu. Dia nak tu. Urang ngaji nak tu. Sayang kan, wakaf-wakaf urang sia-sia. Ndak bapakai. Nah, jadi samo-samo awak, ni kamarin surau awak, ado urang dari Jakarta, ado urang dari Bandung, ado urang awak situ. Nah, sumbayang jamaah awak di situ, Bapak Ibu, sumbayang jamaah tu untuangnyo, nah, awak sumbayang jamaah tu ado imam, ado makmum. Nah, ado makmum apo? Tambah banyak makmum, tambah rancak. Ado makmum 10 urang, 20 urang, 30 urang, imam surang. Dipareso dek Allah Taala hati imamnyo. Hati imamnyo bersih ndak? Taruih bersih. Kalau bersih hati imamnyo, mako sadonyo jamaah tadi, imam jo jamaah ditarimo solat. Gara-gara imam bersih. Suatu tu dicari Tuhan tu, bilo-bilo dicari hati imamnyo, oh, ado cacatnyo, ndak bagus. Dipareso hati makmumnyo. Ruponyo dari 30 urang atau 40 urang tu, ado surang nan rancak hatinyo. Mako sadonyo ditarimo. Jo imam-imam tadi tu, ditarimo ibadah. Yang katigo, dipareso hati imamnyo. Urang baik, dipareso hati makmum. Ado makmum 40, 50 urang, ndak lo ado nan rancak hati jo surang lain. Tapi baco lai, Tuhan tetap jo tarimo. Baa ditarimo dek Tuhan? Karano kebersamaan itu. Kan sumbayang jamaah mah, dek nyo basamo tu madok-madok ka Tuhan, patuik nak diagiah, diagiah juo dek nyo basamo. Terus surang umur, demo tau ibu demo. Suharto tu diguliangan dulu tu surang urang atau duo urang? Hah? Jadi kadang-kadang pemerintah ko sorang-sorang awak kecek, awak yang lamah. Tapi kalau basamo, awak takuik, eh? Ayo, aneh lai. Jadi awak dengan basamo madok ka Tuhan tu, kebersamaan awak tu dihargai dalam rasa ibu tu, supaya awak di Amin, ya Rabbal. Amin. Tu, Pak. Ka surang-surang, ka surang-surang, Pak, situ, atau ka sumbayang jamaah di rumah awak. Ka surang-surang, Pak, di siko, atau ka sumbayang jamaah di rumah awak. Nah, indak soal ni yang orang. Ka sumbayang di siko. siko surang, atau sumbayang jamaah di rumah awak ajo, awak sumbayang jamaah di siko. Cuma mau dipilihan, kiro dari pilihan jamaah di siko. Nah, lagian, ini bulan apo? Bulan apo? Zulkaidah, Zulkaidah. Sudah bulan Zulkaidah, bulan apo? Bulan Zulhijjah. Kalau di kampung Zulhijjah tu bulan apa namanya? Bulan Haji, bulan kurban. Nah, kini Indonesia untuk sementara dulu lah 2 tahun jo kini ndak bisa berangkat. Belum diizinkan untuk bisa masuk ka nagari Makkah untuk berhaji. Ya, apa, mengapa, kenapa, itu pemerintah yang tahu. Awak tak usah komen. Coba komen tak komen lah, dia lah awak lah. Seguno lah, cair lah, misalnya, itu lah, itu lah. Itu lah. Tak usah. Terlepas lah baa-baa pemerintah ko, Bapak Ibu, tak usah. Kok nyo salah, nyo lurus. Nan jadi awak, kalau lah tadaftar namo awak, awak lah haji. Baik apa itu soal lain. Tapi jan minta pitih baliak, kalau minta pitih baliak batal lah. Kan aku ya, tu baa tu nak naiak haji, baa. Ndak ado urusannyo, pai tak pai tu naiak haji tu. Pai tak pai, kalau awak lah mandaftar, awak lah tercatat haji di sisi Allah. Tu kan dulu urang ko alun pai, inyo maningga tadi. Nah, kalau sakik, ndak bisa pai. Jadi maningga. Pendeknyo, pai tu urusannyo lain lo tu. Nan jaleh asal daftar, lah haji waktu. Asal jan minta pitih baliak lah. Kok pai jadi, ndak jadi, kok bisuak, kok bisuak lai, kok bisuak lai, kok bisuak lai, terserah. Nah, jan awak berambisi. Den ambo barajo mambali duo den ambo ni. Sainggonyo ambo ge gara-gara capek urang ka iduik. Memang ambo dalam diri. Ka iduik urang. Bakudianan urang lain, banuan bak pamuko, kudianan capek pai. Itu je lah kanai. Wak nan iyo doh. Awak baaturan je, eh. Bilo, bilo, iyo tu. Kalau indak, indak. Itu soal makhluk tu. Indak, pembunuhan urang banyak awak. Tu wajib cak tu. Itu je buat tu. Hah? Tu dia, ya. Jadi, awak ingin haji kini atau ingin haji bisuak-bisuak cek lai? Hah? Caro lah. Malalok kayu tu lah, caro, ya. Buek ayam di rumah awak. Tahu ayam? Ayaman. Tahu ayaman? Kalau awak, namun tu cewek tu. Celengan, celeng tu. Babi. Celeng tu babi tu. Jadi celengan, kalau urang Jawa celeng, celengan tu berarti babi. Dibuek kacio bantuak-bantuak babi di situ. Tu celengan awak taruh babian tu, babian tu. Awak nak celengan dah. Kan dulu kacio, kacio ayam. Ha, ayaman. Nian, dia tiba. 10.000, 5.000. Ya Allah, ambo untuak pai naiak haji. Tengok. 10.000. Bisuak maningga haji tu. Urang muda haji. Haji tu. Kalau pasang niat. Jadi pasang niat. Masuak pitih, atau niat dia ko. Kalau ado pitih tambah, kalau ado pitih tambah, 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 tambah. Yang panuah ko dijua jadi ameh. Aku kan tambah pitih, jadilah ameh, barang-barang ko tibo masuak di daftaran. Tu niat. Lah haji. Jadi bara haji? 10 ah. Haji tu, bacetak tu. Niat tu penting niat. Jadi awak sadonyo ndak buliah ndak naiak haji doh, Pak. Kok ndak naiak haji, apak-apak doh, ibu-ibu doh, rukun Islam awak ampek. Jan mangaku-ngaku dulu rukun Islam awak limo urang, ampek. Mano haji, eh? Iyo, ndak mampu. Sia nan cek ndak mampu? Ndak mampu ko awak mambali ayam, ciek bali tu. Ayam nanti ciek ko, anu tu tapi pitih tu, kacio, bali kacio ciek masuak dak 5.000, dak 10.000, kecek ka Tuhan. Tuhan, ambo bali tu ka, ku tando eh. Tang. Eh, bapak utang baru. Iko saksi, iko bukti, itu nan niaik. Awak baniaik nyo, tengok mata, anu awak baniaik, lai tantu nan niaik. Nan niaik ko dak siko tu, dak siko tu. Undang-undang niaik. Undang-undang niaik ko. Nan niaik ko adolah manyangajo sarato bukti. Takah awak bauduak kan? Awak bauduak kan, kato bauduak. Ah, kan kito bapasan kan langsuang muko dibasuah. Basaratoan niaik jo basuah. Kalau haji basaratoan niaik jo mamasuak pitih ka kaci. Lah, 5.000 je lah haji sajo. Urang kok ka batambah pitih tu, kok ka maningga urang tu, lah haji yo. Barang murahnyo. Nah, kalau urang kayo, kalau urang ado anunyo, ado apo? Ado nasibnyo pai ka Makkah, iyo nyo. Kok awak, kok singkek umua awak, kok baa umua awak, awak lah pai dulu jo niaik awak tadi. Jadi, intinyo ka Makkah tu ndak sulik doh. Cuma jadi tak jadi itu urusan lain. Nan jaleh awak lah naiak haji. Lah, dengan uang 5.000, dengan uang 10.000, dengan niat satu, awak lah haji. Mako cukuik juo lah rukun Islam. Alah. Alah. Alah, babuek kotak anu kacio tu, lah masuak niat dah sudah lah. Kalau mati, bilo cana apo lo buah. Jadi kanak-kanak, bilo apo pai? Jadi kanak, bilo ka cukuik. Wah, awak, niaik dulu, masuak pitih, baniaik mananti, kok ado panambah ditambah, umua awak ndak tahu. Umua 100 awak nanti, umua 200 pai awak nanti, eh. Pokoknyo, Tuhan lah tahu, saksi, eh, Pak. Ambo apak kacio saksi. Kalau maningga awak, maninggakan sia? Kalau urang maningga tu. Itu kalau awak maningga tu urusan urang nanti. Awak lagi nanti, ya. Nah, tu urusan urang nan tingga lai. Bisa jadi nanti nyo tambah, nyo tambah, nyo tambah, ah, tu nyo udah juo awak. Terserah. Nan jaleh diajian tak diajian, awak lah haji. Murah nak haji. Tu dari kalau buek awak. Awak nio rukun Islam ampek tu lai. Mulai. Kalau itu, kok ado rasaki, kok ado nasib awak tu sinan, cubolah. Tu ndak paralu, ndak ado. Jadi, ndak paralu doh urang nangih, oh, bilo ka haji, oh, bilo ka haji, oh, corona, corona, corona. Mangatakah? Sia nan macam mesti pai juo. Tu takicuah. Kok ado nasib awak, ndak ado anak muda, eh, pai manga. Tapi kalau indak, awak sajak mandaftar 10 tahun yang lalu, awak lah. Oke. Mesti pai juo. Mesti pai juo ni, eh, tu awak, ini cerita awak. Tapi kok pai, ah. Kok Kok lah aman dari cari wak. Ya, itu aman. Nah, ado tapi corona. Tu kalau di kampuang awak, kalau ado corona, nah. Corona tu kabar di Pasaman dimakan juo. Basuah. Basuah. Tu corona. Basuah. Tu corona. Di ma awak tingga basuah? Di ma basuah, eh? Oh, yang dekat Tanah Lapang. Dekat Tanah Lapang. Nah. Corona. Iyo, corona, corona, corona. Corona, ko, kopi, ro, roti, na, nasi. Kopi, roti. Kecek ambo, Pak. Sabananyo corona ko kecek ambo di awak sapakaik awak ni. Lah sapakaik indak disabuik, lah tu biaso je lah. Salasai. Oh. Salemo, kecek salemo, manu paransa, kecek paransa. Lah, jadi kana-kana jo corona. Lah, lah mani. Jadi anu-anu je lai. Salasai, no? Dah urang nan taragak-ragak nak corona je lah. Baju-baju sedang. Diganti urang, tak ada mana tu. Salasai je. Udah lalu Allah. Bukan nak sombong dak, tapi kalau urang itu, kalau lah bamain-main, itu banyak hal jadinya. Ya, banyak hal. Oke? Nah, oke. Nah, itu ada juga salah satu, baliak awak di surau, bisuak baliak ayam tu. Baliak ayam tu. Ya. Baliak ayam, ya? Nah, baliak ayam. Ayo, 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 ayo. Pokok e, urang celeang tu, awak malawan tu. Urang celeang, awak, urang babi, awak ayam tu. Tapi awak dak ado celeang, dak ado ayam tu, awak jawab tadi. Pokok e, lah pokok e, nilai tadi tu. Masuak pitih. Lubang tu ciek buliah deh. Ciek masuak tu, ah. Dak buliah bawah, dak buliah lubang tu. Lubang tu ada je. Oh, ciek buliah. Tapi batumpuan, ah, itu. Ya, awak kan tahu, beko kalau ulah, awak tu tahu. Kalau awak, apo, awak, kita tahu. Nah, itu. Jadi, alhamdulillah, sadonyo kito yang hadir kini, insyaallah, bisuak sadonyo lah dicatat Allah Taala sabagai haji. Alhamdulillah. Nah, jadi, muncullah kito yang kamari, dak sangko-sangko, no, murah bana haji. Jan dipikia nak bayar, Pak, jan dipikia, bilo den bayar. Nah, itu nan mambuek awak maleh tu. Bilo ka sadang itu ibu-ibu sari, kadang lain kadang indak, bilo ka sadang. Kalau itu pikir. Kalau Tuhan ingin makadak awak, ado juo urang bagi pitih ratusan 50 juta. Tapi kalau dana tu, ini masuak pitih 5.000, bisuak minta gaji. Yes. Kemudian, awak yang hadir kini, alhamdulillah, basyukur bana awak, basyukurnyo. Iko nan diidam-idaman mayik, kalau bisa awak manelepon mayik, minimal telepon lah. Tanyo inyo, a nan katuju inyo, jawab awak tu. Urang dulu pandai komunikasi jo mayik. Mayik tu sabananyo iduik. Nan mati, nan bakubua tu sabananyo jahat. jasadnyo, di ruhnyo. Hari ko kalau diizinkan dek Allah Taala untuk bisa iduik baliak walau agak sajam, ado nan kalian cari. Ah, kecek mayik tu. Kalau Allah maizinkan kami iduik baliak, walaupun agak sabanta, partamo-tamo nan ka kami cari adalah dima urang wirid. Dak transma kecek. Dak bilawik je nah. Pantai Gadoya dak tu je tu. Pantai Padang dak tu je tu. Batu Malin Kundang dak tu je tu. Oh, Kea dak tu je tu. Oh, Kea, apa Kea? Aceh, dima urang wirid. Andaikan tahu urang baa gadangno pahalo pai mangaji ko, majlis ilmu ko, kalau tahu urang, ha, andai tahu urang sadonyo, ha, mako pacah surau. Tiba-tiba urang datang dari. Dek begitu gadangno pahalo mangaji ko. Nan tahu sia? Nan lah tahu urang mati ko. Jadi, urang maningga tu baparagoan inyo, "Ako pahalo urang tu, ako pahalo mangaji tu, ako gadang pahalo, eh." Jadi, urang maningga tu cek nan, sia tu cek nan? Nia. Nia tu sia tu? Nio soalnyo. Nio. Nia nyo tu, ah. Mai. Untuang lai indak tahu sadonyo, mako sadonyo datang je nan tibo. Jadi, awak pilihan ko, dak dulu, den bagarah kok pilihan. Urang lain tu dak tahu, dak tahu. Iko pahalo gadang. Awak dapek informasi dari urang nan lah mati. Basonyo dari pacalian inyo, oh, gadang pahalo. Ah, tu bako nandak, bako lain. Tapi dah buliah. Apo namo dia? Batuka, batuka. Bilo urang mati ko datang kamari, takuiknyo urang dari siko ko mati kan. Jangan jadi urang mati tu, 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 dia. Dia tak ada yang tuang, eh. Tu baik. Dia urang mati, mati, dia urang hidup, hidup. Cuma awak dapek informasinyo, basonyo baitu gadangnyo, faedahnyo manuntut ilmu. Cuma dek awak lai, baa supayo lasuah mangaji ko. Barajalah ka urang manggaleh. Urang manggaleh ko baa parasuannyo naleh. Bakonyo barasuah, satiok barang nan dibali laris. Satiok barang nan dibali laku. Candu naleh, jadi ka sales tu tibo les, yo. Sakali saminggu nyo kamari leh, lah tu, duo kali leh, indak sadang tu, gantuang taruih barang tu. Ah, nan ndak, tapi baru ternyata baru ndak sampai sales, kadang situ je sales, alah jadi. Wah, tak tahu. Candu lah tu, cubo manggaleh. Cubo manggaleh, ndak laku-laku doh, cubo sales aja, Wak. Bagus. Lalu, lamo dah. Ha, tu. Ngaji, ka tu lo, dapek kaji wak ciek dulu dari buya awak, ko baco ko, ko amalan ko. Di amalan awak tu, ado raso, apo, ketawaan, anu, ketenangan raso. Abah Mat lai ado berkah, ado manfaat. Apo nan awak Di, ndak bisa lo iko sakali sahari. Sabab apo? Kaji nan bagi tu lah bamakan, kaji nan dapek tu diamalkan. Jadi awak lamo bana manunggu ko saminggu ka, apo lai sakali limo hari. Lamo raso, eh. Batu, sabab nan kaji nan ditujuan tu dari amal, kalau dapek kaji baru, eh. Eh, awak nio kaji, kaji baru dapek. Taamalkan awak kaji tu. Taamalkan awak kaji tu. Tapi kalau kaji ndak diamalkan tu, alah tibo lo wirid sakali lai, alun juo maamalkan kaji tu, alah tibo lo salah sakali lai. Tibo kawan, "Eh, ngaji wak lah." Ndak tu, kaji patang lai laku dah. Ah, samo tadi maleh, kasudahnyo maleh, baru lai, ndak laku-laku maleh. Jadi, kalau inyo ingin taraso lamak mangaji, Pak, jangan Paratian. Ndak buliah motota. Kena nak sayang. Ndak buliah motota. Awak asa mota, urang sadang mangaji, panyakiknyo nanti adalah dikhawatirkan awak bisu nanti mati. Bawa nyo di bisu. Kenapa? Karena awak lah tadorong. Lai ado bapak ibu baraja ka urang, urang maambiak manyambuik. Tahu manyambuik, ya? Ba, nyo ka pagawai, umpamo kan, maambiak 15 tahun gaji tu. Ha, ko dapek 400 sudah, 200 sudah. Untuak amal dunia tu lah. Abah kok ndak bisa lai nak maambiak banyak, barang ko lah maambiak dulu. Baa kok ndak bisa nyo mangecek katiko nyo, kan umurnyo ado sakian taun lai. Baa kok lanok je lai. Sabab kecek ndak paralu lah takecekan. Urang sadang wirid, wak kecek yo. Berarti kan kecek ndak paralu tu. Awak kalau sadang wirid mangawa. Mandanga. Awak kecek je, berarti kecek tu lah banyak tapai. Lah banyak babuang. Kecek ni harusnyo bakecek di iduik sampai saakhir umur awak, alah awak, lah awak sambuik, manyambuik namo tu, ha, lah baambiak dulu, tantu ndak ado piti lai. Kecek ko paralu nantinyo. Awak sadang ngaji ko ndak ado ngecek, kiro ngecek tu, ah, ilang, ilang kecek ko manjalang akhirat di awak maningga. Bisu awak manjalang maningga. Ya, gitu awak. Baa kok bisu, kecek lah tadorong dulu. Kecek tu ndak buliah sabananyo, awak ngecek juo. Ah, berarti lah manyambuik namonyo tu. Kalau manyambuik tu ndak dimuah lai. Kalau ngecek ini, dia nanti banyak bisa ngecek lai. Kecek tu lah malabiah-labiah kan. Ah, tu makonyo jan mangecek. Kalau ndak ditanyo, jan ngecek. Kalau ditanyo, ngecek. Jawab dengan baik. Supayo apo? Awak takuik awak. Jan bisu awak di akhir hayat awak. Tu baru mau ngaji, mau ngecek. Jan awak kalau ditanyo baru. Ah, punah angok sajo. Dangan. Abah dapek beko, kok kurang tahu, tanyoan. Sampai awak paham. Bilo awak paham, amalkan. Sehinggo ado manfaat dan keberkahan ka awak. Ilmu ko paling bermanfaat nanti manjalang awak maningga tu paling bermanfaat ka awak. Di sinan jadi hitam putiah tu. Gitu. Baa awak masih iduik, akan dinampakkan di akhir hayat tu. Wak ndak tahu urang ko elok ko buruak ko bantuak-bantuak elok ko, di akhir hayat jadi. Kini ko urang elok, urang bantuak elok samo lah. Ko elok, ko bantuak elok, ko takah elok, ko macam-macam lah gaya, eh. Ah, samo lah. Ah, nanti Tuhan lah tahu tu, tahu Tuhan. Aku urang, aku urang, aku urang, aku gitu. Dinampakkanlah di akhir hayat. Mako tu kadang-kadang awak urang ko, ini elok dak? Tapi kok takah tu, kecek awak. Hakikatnyo awak ndak tahu. Balasan Allah yang nanti. Ado urang 60 lah didik. 60 tahun umur tu, lah buliah didik. Kakaknyo gadang pado nyo. Dah, yo. Kakaknyo gadang pado nyo. Umurnyo 80 tahun. Sehat. Selalu kalau adiaknyo 60 lah didik, tantu nyo 80 pun dia didik. Tapi ndak. Kakak aku, adiak tu nan didik. Nan kakak umur 80, cerah. Kumaha bae, Bu, ya? Kumaha dikecek, kini ko jan salah-salah, ko. Diatur. Nan adiak ko, iyo rajin ka surau, tapi pambuek muko. Ingin tampil lah, ingin jadi urang lah, ingin dikecek urang rancak lah, ingin dikecek urang, macam-macam lah. Ya, tapi ndak sadonyo urang, tak katonyo awak kan ndak kato tu. Tak ado baliau surau tu ko, takuik dia bisa. Ni ndak, umur tak kato, suruh tak kato, ndak. Jan, ni awak tetap ka surau, ni rajin tetap rajin, ni manyapu tetap manyapu. Tapi jan kepengen, paham ya? Jan kepengen dikecek urang. Ndak buliah ka surau. Ndak tibo surau tu sajo buliah. Ndak. Nah, cuma jan ado kepengen dikecek urang anu, ayo, anu, ayo, anu, ah. Iko pun nan jadi panyakik. Ado awak pamasuakan ka ati, itulah nan mambuek manjadi didik. Kakak 80 kan? 60, 80, kan 20 tahun dulu tu. Bapak sehat tu dia. Ini orang itu lurus. Ya tak? Ndak ado, orang lain muko, lain belakang. Ni urang kecek kan, ado cek, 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 cek. Ngomong dia kayak gitu. Padahal yang ditipu ni siapa sih? Diri sendiri. Yang mambalasi siapa? Urang tu atau Tuhan? Tulus tak tulus nyawa, ikhlas tak ikhlas, yang balasin Tuhan. Nanti terima gajinya nanti di akhirat. Nanti awak takuikan. Makonyo, anu namonyo tu, itu sesuai sajolah itu jo. Baa gaji awak, amal seperti itu. Baa gaji awak, amal seperti itu. Tu, baa mangko sanang ati lagi dari satiok gaji yang dapek, amalkan. Iyo, bawa maamalkan. Kalau dibaco toko bapak ampek kali, ibu-ibu, dibaco ampek kali sudah sumbayang. Pertamo, rezeki awak dilapangkan Allah. Yang kaduo, kok maningga awak, kok jadi juo maningga. Jadi juo. Husnul khotimah. Nan katigo, awak diberikan Allah Ta'ala, yaitu keistimewaan badan awak. Sehingga badan awak pun ndak dimakan dek tanah. Kata Nabi Muhammad, dimuliakan sehingga tanah malu untuk makan dek mulianyo. Bukan pakai ilmu hitam, bukan kado, dek mulia. Urang yang selalu azan di masjid lima waktu, tubuhnyo ndak dimakan tanah, memuliakan. Ya, urang yang mati syahid pun, ado nan dibongkar di makam apo? Di makam Baqi tu, dekat Madinah tu, sampai kini maso Nabi maningga, sampai kini masih ado taambiak nampak urang jasad. Tabongkar lah jasad tu semua. Masih diketahui saurang. Nah, ayo, 1400 tahun. Nah, nan kaampek dianggap awak lah zikir sabanyak 72.000. Bara? 72.000. Padahal ampek kali nyo, tu nilainyo lah samo tu. Samo urang baco Quran, baco Allah sajo tigo kali lah samo urang khatam. Iko ampek kali, dan dinilai pahalonyo 72.000 zikir. Labiah lo pado tali gadang, tali gadang 7.000. Nah, cubolah baco zikir. Bacolah. Ado dibaco walau bakecek aneh, ya. Suruah baco, ya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sudah baco? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin. Fi kulli lamhatin wa nafasin. Oke. Adada ma wasi'ahu ilmu. Adada ma wasi'ahu ilmu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin. Adada ma wasi'ahu ilmu. Adada ma wasi'ahu ilmu. Siapa yang baca ini empat kali setelah sholat lima waktu, orang tersebut dapat yang tadi, dimudahkan rezeki dalam kehidupan, meninggal dalam husnul khatimah, tubuhnya dipelihara dari hancur tanah, dan dianggap dia telah berzikir 72.000. Itu contoh, ya. Amalkan, amalkan, akan sulama. Anu amal ko, kaji ko kalau diamalkan akan ado, oh, anunyo babadan, apo namo itu? Pengaruh. Beda, urang mangaji jo urang tak mangaji, urang mangaji jo urang tak mangaji, ado bedanyo. Caliak, ibu-ibu dulu kalau ngaji ado sabar-sabarnyo. Kini tu lah lamo nak ngaji, tak pandai apo awak tu. Namonyo gersang. Beda ndak tanah gersang dengan tanah yang sering disiram, disirami? Beda kan? Ada orang tanam di aspal? Ndak kan? Ni, orang tanam apa ni di depan ni? Dia buang. Biaso tu dak nampak. Beda. Jadi, awak taraso tu, kalau mulo nak ngaji tu agak baaso tu. Ado yang tak salasai tu, ah, pasti itu tergantung. Tu tando beda ati ko. Ati ko persis kayak tanah. Kalau lamo-lamo nak kanai siram, tu mosiak, tu mosiak. Poriang, tu poriang. Nah, kaget. Ya, kalau lai disiram, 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 baru rancak nah. Anu ditanam tumbuah rancak subur, banyak buahnyo. Nah, nanti kalau awak ngaji, Bu Bapak, ado timbua pangana, kok ado beko timbua pangana, kayak tu. Anu tu, tah, maleh so. Kan ado tu tumbuah maleh. Ingekan ka hati wak tu, jan-jan kaji nan ka awak danga malam kini ko lah nan paliang baharago dalam dunia akhirat. Ingekan ka hati. Sahinggonyo maleh tadi hilang. Sudah tu, kalau ado baibadah maleh, Tuhan kalau manjago nak pukul 3 tu, apo pasti? 3 malam. Kalau ndak ada halangan lah. Tahajud kan? Nah. Tapi cik dah masuak, step lai. Jam 4 kan masih ado. Jam 4 sih masih ado. Jago jam 4 tu dak tantu, tapi jam. Nah, ah, lo kek lai. Ah, lo jago jam 5. Ah, aja. Dulu lah tu. Lawan, baco lawannyo. Harus jago batu. Jan-jan amal nan awak karajoan kini ko lah nan ka manjadi sabab masuak awak ka sarugo. Kemudian lanjutnyo, kok ado awak bapangana buek doso, bukan kok ado. Kok ado awak bapangana buek doso, Ado ka diingek ka ati awak, ka diri awak ni. Kalau bapak nak mambuek doso, awak takuik e beko jan-jan sadang mambuek doso tu mati. Su'ul khatimah. Atau jan-jan doso nan awak buek kini ko, nan awak buek ko, itulah nan manjadi panyabab awak masuak narako. Ah, itu dia, anu, dihantaman ka dia. Sahinggonyo, kalau takana buek doso ndak jadi, takana buek ibadat jadi. Ya? Ah, seperti itu. Nah, ka surau ka tu juo. Surau ndak rancak, malaikat tu. Ah, kadang kecek buah, ah, kadang lagi. Jan-jan, kaji nan ka awak danga tu. Nan malam ini, wah, nan ka pai, wah, itu nan paling mambakeh dalam hidup. Anian tak tahu. Tiok malam, inian tak tahu. Jadi, tapi yang mana? Inginan dia. Jadi, kalau ngaji tu, ibu bapak, jan dicaliak-caliak nah urang, tapi kaji nan panjang. Baliau muah apak-apak, ibu-ibu, mambali ubek kada dari urang dek kada. Awak dek kada. Iwak pambali ubek kada. Kironyo urang jual ubek kada tu dek kada. Tengok ni. Ya, baiklah. Kamu balik. Ya. Apa ya? Ah, iko kalau takah ko lanang sudah. Kalau takah tu jawek lanang sudah. Ibu, awak ka manga? Awak ka maubek kada. Awak paralu urang e, atau paralu ubek? Manga sampai urang? Cari dulu yang dijual, batua ndak? Batu nak nan dijua urang tu, iyo batu ubek kada tu, pareso. Kalau batu ubek kada, bali. Oh, pakaro urang tu dek kada, mungkin dak nyo pakai, salahnyo sandiri. Mungkin lai dipakai, tapi alun nemu lai, alun cegak lai, bisa jadi. Tapi awak yang penting bana, awak kan ubek ni, jurang lo nak tahu tu. Kalau batu ubek ni, ubek an ka kada awak, kada awak cegak, walaupun nyo masih kada. Wak nyo paralu kan kada awak cegak. Tapi kada urusan lagi ya. Awak punyo je kada, sainggo lo ubek kada ado batu, dak pakai lo. Ai, ubek kada macam awak tu. Nah, bisa. Bisa ndak, Mak? Ini modalnya. Nah, dah bacampur dulu. Nan dijua tu, dia batu. Dia batu tu, batu tu. Kalau dia kata tu, kan usah pribadi, kalau awak. Kan ada itu kan dipakai kata awak. Ubek. Jadi, kok baa-baa buya, kok baa-baa ungku awak, kok baa-baa guru awak. Urang tu kan banyak carito. Alun nyo pajangan, alun nyo, padian je lah kok baa-baa guru. Cuman, nan disampaian tu, iyo lai batua tu indak, iyo lai ubek ko. Kok lai ubek, pakaronyo baa-baa, itu kan urusan pribadi nyo juo aja. Mangalo awak uruih, banyak kan batua urang tu. Tu apo tu? Kaji nan disampaian tu, betul tak? Betul. Amalkan. Awak mendapatkan, iyo terserah. Tapi kok tadi, iyo je baa tu, iyo baa, ayo tanang, tanang. Jadi kada, baru itu tu tadi. Jadi awak, kalau ka baubek, jan caliak urang, tapi caliak ubek. Ini mau tanyo, urang e kada, tapi nyo punyo ameh. Nah. Bah, amuah buliah. Ha, jadi nyo ameh tu amuah buliah. Ah, ini kada. Kada itulah. Apa tu buliah ameh amuah tu? Ndak doh, ko ameh tu tak ada kada tu. Nah, itu kan jawab dari spontan. Nah, dari spontan. Kalau di dalam kan jawab. Tapi di dalam-dalam ni, ya. Rencana wirid awak ko sakali satahun ko, sakali 2 tahun. Tapi kan, amun dalam bagian dari ko, nah, kalau lupa pandangan takako, baa caro manangkisnyo, kalau ado guru takako, kan biasolah guru waktu, kemudian disampaikan itu doa. Itu lemak. Oke. Wak doa untuk guru awak selalu terpelihara, terjaga, dan selalu iyo sesuai jo doa. Nah, di sasuai tak suai, kok kada lo guru tu kecil lah. Nan penting lo, ubek nan dikaluarkan dari muncuang. Di ubek, aman. Nah, ado kawan tu dulu di anu, kawan di Maluang. Dia mangaji di si anu deh, Pak. Dia maleh mangaji tu. Ado karajo tu indak sasuai dek dia. Maleh mangaji. Dulu dia juo gurunyo, tapi dia kini lah maleh mangaji. Ado karajo tu indak sasuai. Ado karajo tu indak sasuai dah. Sudah, bocah mangaji ni jurang lai. Ngaji ni, jo malaikat ngaji tu. Malaikat WA, malaikat lah, dulu WA. Nomor malaikat tu ada. Bapak kata tu, awak tu, tentu ngaji juga. Yang namonyo urang, walaupun guru awak bana, pasti ado labiahnyo, pasti ado awak mangaji curang jo sempurna, ndak ado salahnyo tu, guru barang-barang muda, anu, inyo bujang ajo muda. Pasti ado celah salah ko doh. Tapi awak kan ndak paralu doh, salah tu kejap. Nan mangaji tu kejap. Jadi, kalau ka mangaji awak jo urang nan ndak ado salah-salah, ah, jan ngaji-ngaji jo urang lai. Asa ngaji jo urang, asa tadi gini, Buya ko. Kira, ah, maleh kan. Asa ngaji lah jo urang ko. Kira, ah, maleh kan. Kalau tibo urang ba anu tu, urang laki-laki, ba, urang laki, urang, ba, ah, iyo ka banyak bini, ko ka banyak bini. Bini ko, ah, ado salah, eh. Bini sudah. Tu, samo tu, sila, Pak. Pasti ado dulu salah. Ah, jadi, jadi bala bini awak sabulan tu. Ya, Pak, ya? Nah, ini dak kaku tu. Menyeret, kok sayang awak dulu, awak tu kok bisa awak ni, kan? Awak ni, kan? Tapi doa awak ka Tuhan apo? Ya Allah, guru ambo, walaupun ado nan salahnyo dek manusia biaso, tolong maafkan, tolong tutuik. Jan tadanga di ambo, ya Allah, jan nampak di ambo. Sabab kalau nampak, tadanga, batua saketek banyaknyo, tantu nan lah babungka bulek tadi ko pacah tu. Kayakinan lah. Nah, jan ka dicuki-cuki, alun kurang, ya, doa tu. Rumah tu, itu mau bahas. Sahinggo ati awak dalam bulek tadi tu jadi anu, rengkah sajo, pacah sajo. Pian awak, ya Allah, baa-baa juo ambo tu, ya Allah, nan manusia biaso, nan kakurangan pasti ado, jan pacaliakan ka ambo. Kok pacaliakan ka urang lain. Jan tadanga-danga di ambo. Lah, itu doa awak. Dan kok salah, ya Allah, tolong diampuni. Tu yo sayang awak. Nah, jadi ya, jangan dulu, pasti ado, bukan manusia biaso lo, saya kurang. Tapi awak kan nak nio kurang itu. Ya, awak nio, dia nak kebenaran yang disampaikan dari hati. Nah, sudahnyo kan tadi, takajuik yang disuruah baraja rekek, rekek di ma suruah rekek. Kalau nak muak ni masalah, ndak ado urang, ndak buliah ngaji urang. Budak tu rekek dari setan, setan salah kali malah. Kalau mau sombong sudah tu, bah, alah, boleh ngaji deh. Ngaji deh. Ngaji deh. Mangaji di urang ndak salah-salah, di ma ado urang ndak salah? Mau urang dulu tu salah. Ndak ado salah, ndak juo dulu. Ndak ado salah, ndak ado salah. Tapi awak dibuek Tuhan, yo untuak salah. Kalau ndak dibuek awak untuak salah, awak ndak dibuek awak. Karano Tuhan ka mangampuni awak, ado nan ampuni, awak salah. Atau baru dibuek awak salah. Memang lah diprogram awak tu salah. Tapi bukan berarti awak harus berbuat salah. Nah, untuak anu awak, untuak pananangan ati awak tantang haji, ado nilai. Kok alun pai lah samantaro dulu, dapek pahalo haji. Satu, pai ka musola jo ka surau ko, tu nilainyo lah samo jo haji. Wah, peristiwa bagaimana? Mangaji awak di surau, mangaji awak di musajik, itulah samo lo nilainyo jo, kata kini lah, lah samo lo nilai jo haji. Bawirik sudah sumbayang, sudah sumbayang awak bawirik. Kan ado dulu lah, "Assalamualaikum, assalamualaikum," salam kan ado tu. Ya, sayo kan salam. Ai, ko je dah, duduak dulu. Bazikir dulu, badoa dulu, baru pulang. Ha, nilai zikir tadi tu samo jo naiak haji pahalonyo tu. Alai, babuek baiak ka ibu bapak, samo nilainyo jo haji. Umrah di bulan Ramadan, samo nilainyo jo haji. Ibu bapak, awak sumbayang subuah bajamaah, sudah tu bawirik-wirik, bazikir-zikir, badoa, baco Quran, caramah, kemudian dicari ari. Jam bara ari subuah? Ari umpamo, oh, abih subuah tu jam 6.30, lewat saketek. Jam 6.30 lewat 5 atau lewat 10. Atau awak sumbayang Isyraq duo rakaat. Di sumbayang Isyraq tu syaratnyo apo? Syaratnyo sumbayang subuah bajamaah, sudah tu awak berzikir, berdoa, baca Quran, apo-apo lah ibadah. Pokoknyo ndak buliah mautang, asa mautang habis. Ndak usah, ndak usah. Jadi, bisa lah mesra, bisa lah pakai. Kuliah jadi ulama jadi. Nah, lah, apo tu? Samo jo tigo kali haji, tigo kali umrah. Bara pahalonyo? Tigo kali haji, tigo kali umrah. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah sekalian, awak bisa naiak haji dalam sahari samalam tu sekitar 13 kali. Bara kali awak naiak haji? 13. Bisa 13 kali awak naiak haji dalam sahari samalam tu pahala. Tu kabar gembira, bapak. Gitu. Kabar tanpa awak sadari. Tahu tak tahu awak naiak haji 13 kali. Iko jam memang. Ini tak masalah. Haji alah, tinggal korban. Nah, korban. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Hai Muhammad, Kami lah mambarikan kapado engkau Kausar. Kausar tu maknanyo ado talago Kausar. Kausar tu ado maknanyo nikmat yang banyak. Ibu, bapak, hati-hati. Nikmat ko bisa jadi nikmat, nikmat ko bisa manjadi azab. Pisau tahu? Orang di sika tahu pisau? Ha? Orang di sini tahu pisau? Pisau ko nikmat ko atau azab? Ha? Oke, untuk diminum. Ado urang magiah pisau, salasai karajo aku, bakantang e, bawang e, sagalo macam e, baiyo nikmat sungai. Nikmat bana, ado pisau pas salasai. Sekali lagi, sekali lagi. Tapi hati-hati, pisau bisa melukai dirimu, juga bisa melukai orang. Persis HP. Nanda, HP tu samo jo pisau, nak. Kalau ndak pandai-pandai awak, awak dilukai nyo, jo urang lain dilukai. Dulu partamo-tamo Facebook jalan tu, bara nak ganti bilang. Facebook, ndak kenal urang, janjian dikenal. Lo pajangan foto e. Weh, itu bantuak itam, bicak-bicak dengan putiah e. Dia dulu tu. Aku anak, balik dia, di mana kita berjumpa? Kan dia tahu dulu itu. Oh, lah. Hilang anak urang. Kalau itu kerjaan. Dicari apa dia? Balik. Hilang melalui Facebook. Dulu, awal-awal dulu tu. Hilang. Kini, kumaha, ambo ndak manuduah sagalo macam. Karena rumah ibu-ibu, anak awak ciek kamar, ya. Kebetulan pintunyo ndak pakai jeranjang. Kayak itu, ya. Ini bisa mangurang dalam tanpa tahu. Itu. Kok bukan maaja, tapi hati-hati buat waspada. Jan dibuek-buek pintu kalua di biliak tu. Mambuek pintu kalua, anak tu pintu masuak di rumah, Pak. Aku di balakang mambuek pintu anu tu. Pintu kalua. Nah, inyo je kalua, urang bisa masuak dalam tu. Jarajak, kok bansaik awak, kok jarajak. Ndak aman. Nyo ndak ka pakai pintu jendela, tantu ndak mungkin tu. Tapi jarajak. Kenapa? Keadaan dunia kini tu, urang dulu malu dicari urang. Kini baparagoan. Urang lah lalok doso tu lah ngalir tu. Lah lalok pajalan diri, pajalan diri, ya. Lah lalok e di rumah e, doso tu ngalir tu. Karena dia, gara-gara dia tu di papan HP tu ado gambarnyo, kamari kan syuting-syuting tu. Ha? Selfie-selfie, selfie-selfie, ya, kan? Biasonyo kok di ma-ma lah, dia bisa diakses, bisa dicari urang banyak. Jadi, dah batak-batak dan tu urang tu, jadi, kambing, ya. Ngalir dosanyo. Padahal paja nan punyo koto lah tu. Gara-gara nyo punyo takato, baumbar di kamari, mangalunjur dusun. Takuik awak. Jan dipacam-macam tu, jan dinampak-nampak, kok yo kami waktu lagi aja. Itu, diancam tu lah. Manga awak manjajah, manga urang itu manjua-jua. Itu biaso kalau bapajang-pajang tu barang apa tu? Barang laku, barang murah. Kan tu dulu ni. Baru bajawab. Masalahnyo beko, Bang. Takuik beko. Kiro nampak lo, dek urang nan istimewa, jadi cek lebih lah. Kan bisa anda mungkin orang yang anda kenal, padahal urang ko lah lamo nan sobok, kiro nampak lo tapajang, nak senu ko, mulailah mancari-cari. Itulah awal letak rumah tangga tu mulai CLBK. Dak buliah. Paduna paralu lataknyo dulu. Gambarnyo dulu kan. Foto sajo. Foto pelipis ko, gambar jam je latak di HP tu, bukan tu gambar arti je latak. Ini foto, foto, anu, jam itu. Jadi, pelipis ko, jam itu. Ndak, cari kambiang je. Kambiang tu bapajang, jan awak dipajangan. Malu awak. Amak-amak kito nan tuo-tuo ko, dulu kan dak ado, dak ado bakamar mandi di rumah tu dak ado. Urang ado ko, nak aia kamar. Iko ado pos tampek laki-laki, ko ado lalu urang padusi, dak taluk. Ka balakang ko lalu. Sagan awak dicari urang, Pak, sagan. Dak iyo, malu awak sorang dicari urang, kayo cari kan indak, tapi awak ko malu lalu dari urang tadi tu. Bacari di jalan sama. Dulu, ini bapajangan. Kama pai dia ni? Maraso kama pai. Baku datu. Ya. Sayyidina Ali, gambar urang rumah aja, misalnya kan, rumahnyo pakai lampu, apa, lampu damar tagok, tagok kan, pacayo tagok. Urang di lua situ, lalu duo jalan. Urang rumahnyo lalu, kan ndak ka nampak dek urang wajahnyo, tapi bayangannyo nampak. Ndak rela. Jan kambing ko nampak wajahnyo, nampak bayangan itu sajo nampak ndak rela. Caro manjago diri, manjago diri. Mako urang yang, wanita yang baik itu, kata Rasulullah, adalah wanita yang tidak melihat dan tidak dilihat. Tidak melihat dan tidak dilihat. Maksudnyo apo? Tidak melihat tu apo? Kan ado lo lah. Kayak TV kan, ibu artis, orang surak. Ndak laki ni. Dia surak, oh. Ndak ado tasusu dalam kutuak dulu. Nampak urang bujang ganteng tu, boleh urang bujang-bujang. Kan ndak mati jalan. Ndak urang Minang dulu. Mau kayak makian. Apo yo? Itu namanya tidak melihat. Tidak dilihat tu apo? Bukan urang ndak ado dilihat inyo, ndak. Tapi inyo kalau dicaliak, dek urang ndak ayah e doh, ndak kakak e doh, ndak dunsanak e doh, dicaliak urang lain, risik. Tu tando e, ri mano tu? Risik. Awak ko ndak istri e doh, awak ko ndak adiak e doh. Datang tu laki-laki lain, dicaliak-caliaknyo, baa parasaan awak? Risih kan? Ndak sanang awak kalau ado ibadah tu. Kok ndak, aslinyo meh. Tu bagi sinyal namo tu. Tu beko dia nomor berapa nomornya? Kapan dia bertemu? Iko untuak pelajaran, ya. Nah, ya. Jan, kini tu, baik. Pai mano? Moto, opor, kata umum. Pai ka rumah, moto, opor. Mano ka mano? Nah, itu kebanyakan tu, dia. Dah, limo juo, ado saketek. Pantas lambat juo lah mulo moto. Ndak jaleh parangai urang, waktu tu ado batis dulu. Di sawah, di banda. Kok ado gunuang tu. Ah, moto. Nyo masuak sakali, nyo paraga itu tu niatnyo apo? Awak ambo ndak barani lah, ambo takuik itu. Mangalu dia ambo bilang, kau kati urang lah. Kalau kati urang, ambo mangawa ka surau. Awak belum selesai mengingatkan. Aku hanya ingin yang terbaik untukmu. Aku tak ingin kamu celaka nanti. Kau marah. Anda gitu. Ya, justru urang yang tak itulah yang paling sayang. Sayang pada mak bapak, mak bapak tu, ya. Nah, tu ado urang pakai ko berang-berang, berang-berang tu sayang. Ndak berang itu. Cuma kadang-kadang sakit semangatnya. Ya, di ibu kan lah banyak generasi awak yang lah dan ibu. Ini ndak, gadih-gadih awak sajo tu. Kadang, anu tu, anak gadih lah, anak ampek, boleh anak limo, eh. Satu, aku, keren tu. Mohon maaf, yang punya istri, tolong dia ingatkan lagi istrinya. Ingat dia. Sebab apa cakap tadi? Lah, lalu awak mangalir jo doso. Badatak je pulang macam ni. Tahu dia secantik ko nah, ya, ya. Dia dicari mana wajah yang terindah itu dia dimasukkan dalam, kalau kurang bagus, pulang ya. Boleh. Ya. Ambo carito bukan barati anak-anak awak, adik-adik awak, ndak buliah, adik awak, anak awak, memang ndak buliah. Oh, pakaronyo ambo tu indak urusan tu. Supayo jangan ambo awak nanti. Baru nak kecek, ambo masalah, eh. Kalau nanti kalau kecek, nak ambo dah, dah kecek tu, ambo dah, pek, pek, pek. Nah, orang yang tidak melihat, yang tidak dilihat. Ini, Pak, ya. Ape? Kato Habib Umar, ape itu apo? Ape itu sama dengan pisau. Bisa bermanfaat untukmu, ape itu ada manfaatnya, dan ape itu banyak pula mudaratnya. Hati-hati, mana yang kalian ambil. Tuh. Kemudian, ape itu sama dengan pisau. Pisau itu gimana? Bisa menyelesaikan urusanmu, menolong karajomu, dan bisa pula melukaimu dan melukai orang lain. Mau pilih yang mana? Tidak, tidak. Hati-hatilah awak yang niat. Kalau bali ape untuk pelajaran, mancaliak wawasan, mancaliak pengajian, misalkan. Tapi itu di ape tu juo. Kan dunia isi tu. Lai ado paket e, lai ado sinyal e. Tekan pencet Amerika, kalua Amerika. Eropa, kalua si Eropa. Aju ni RTG apo? Kalua nyo. Mulai dari urang babaju sampai urang talanjang. Kalau lai ado di ape tu, anu kalua sadolah itu. Hati-hati. Itu, wak, kalau alun ka talok, wak, lewat ape tu tak usah. Sebab beko sakik katonyo. Umua 15 baru lah mintak laki, dia ka mano, ya. Dia gara-gara ape? Ya, mohon maaf ya, karena kecil ambo kalau ya. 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 Apa tadi? Itu karena apa? Peduli. Kan? Inna a'tainakal kautsar. Fasalli. Baa supayo nikmat ko jadi nikmat? Baa supayo nikmat ko jadi nikmat? Taruih. Baa supayo jam barubahnyo jadi azab? Tigo. Partamo, salli. Salli tu apo artinyo? Sumbayanglah. Jadi, kalau urang dapek nikmat, indak sumbayang, kok takuiknyo jadi duo. Kok kayonyo kok jadi Karun, kok bapangkeknyo kok jadi Fir'aun. Hancur. Salli. Kalau urang kayo, urang dapek nikmat, indak sumbayang, namonyo bom waktu. Ado namonyo bom waktu. Satu saat bisa meledakkan dirinyo, hancur. Oh, awak lai sumbayang tapi indak khusyuk tu. Ah, khusyuk tu beko di pangaji lo, ah. Ah, namonyo kaji lo, kaji tarikat. Kaji tarikat awak. Baca musuak-musuak, sia nan manyambah, sia yang disembah, di ma tampek manyambah, abuah sembah. Sudah kajinyo beko. Jadi tetap nilai rukun syarat, tetap. Rukun tigo balai tetap. Nah, ciek lai nan paralu kito ketahui adalah tentu kajian tarekat. Jadi, ado tarekatnyo, sumbayang ko ado syariat rukun tigo balai namonyo. Ado hakikat khusyuk di antaronyo. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Jadi khusyuk tu nilai apo? Itu kapanyo ka hakikat tu. Kalau rukuak, rukuak, sujud, ka ma painyo? Itu painyo ka syariat. Rohnyo namonyo khusyuk. Painyo ka ma? Ka hakikat. Berarti kaji awak ado syariat, ado hakikat. Baru khusyuk. Baru sholat tadi mendatangkan niat. Man lillahi shalah fal falah. Nah, anak muda dulu, man dulu, shalah fal falah. Dulu hayalah. Berarti salah apa dia? Mai kito sumbayang. Hayya 'alas falah kito mandapek, bukan kemenangan itu setelah sholat. Kalau ndak ado sholat, ado kemenangan, ado kehancuran tu. Ado baco, "Hayya 'alal falah," sudah tu, "Hayya 'alas shalah." Aku anak-anak baraja, bukan baraja. Ya, kemenangan terletak setelah sholat. Jadi, kalau ado dak sampik, dak sarik, juo tolong pareso, sumbayang apo? Sia urang nan lai ndak di parjalanan tu, lai ndak salat, artinyo lai ndak sadang, apo namonyo, halangan tu. Sia urang nan lai capek sumbayangnyo, insya Allah seluruh kegiatannyo manjadi capek pulo. Babininyo bisa lo capek, rasakinyo bisa lo capek, kemapannyo bisa lo capek, kemantapannyo bisa lo capek. Tapi urang asa lambek-lambek, alek-alek, alek-alek tu. Ah, kawannyo lah lambek, nyo kakak tahu. Nyo talai tu, manyabarakan Tuhan tu, manyabarakan Tuhan talai. Mapan talai, rasaki sandai. Jadi namanya al. Jadi kalau ingin sukses, jaga sholat lima waktu. Kenapa? Karena kemenangan terletak setelah sholat. Nah, iya. Sholat subuh. Apalagi sholat subuh. Kemudian yang puncak orang sholat subuh tu. Kalau sholat berjamaah tu nilainyo bara darajat? Anak-anak, nak ya, sholat berjamaah tu bara darajat? 27. Yang 27 tu yang ma? Zuhur, asar, maghrib. Kalau isya, 59 kali lipat. Kalau subuh, 119 kali lipat. Jadi, yang paling puncak, jumlah paling saketek, tapi nilai paling tinggi. Kalau dia, lu sholat sudah taruh. Kalau nak, tapi kalau perlu sampai jam 7. Kalau yang lain-lain, lah jago, Pak. Sholat subuh tu pasti jago, asar jago, asar tu jago, maghrib tu pasti jago, isya pasti jago. Tapi ni lalu ni sampai ni jago lalu ni subuh tu. Tetap baik. Dek baik tu lah mako nilainyo tinggi. Sia yang tak talek-talek subuh, insya Allah rasakinyo sadap. Murah. Mudah. Tukang ojek tu dak jago subuh sumbayang, eh. Urang banyak nan dak bisa tu jam dari mulai sampai bisa. Pulang, dapek pitih 50 ribu sudah mantan ka bandara. Kawan, kawan tu. Maka iyo rasaki urang mancapek jago baru urang tu. Lima dah, dapek 50 ribu. Ado istilah dia betul. Betul, Pak. Oke, hati-hati. Lirabbika ikhlas. Ado nikmat tu, sebuah nikmat itu bawa ikhlas. Awak kalau ikhlas, Pak, semua ikhlas ya. Nikmat itu. Urang kalau karajo, kalau ikhlas, nikmat. Urang kalau ikhlas, ndak ado nikmatnyo. Cubo, anak kalau disuruah, ndak amuah doh. Ndak amuah disuruah doh, patah sapu. Bangunnyo doh lah. Sapu-sapu itu patah yo. Nyo ndak nyapu doh, sapu lah tu nak. Nyapu doh, patah sapu tu. Itu bantuak kalau ikhlas tu tersiksa. Urang kalau ikhlas tu tersiksa. Cubo ikhlas. Nyo tanyo no. Mano barek aia sambia pado aia salek? Capek lah. Ah, anak-anak buya belakang, mano barek sambia pado salek? Yo, Pak. Awak jadi rancak-rancak, Pak. Urang tamat SD ko. Tamat SD. SMA. SMA? Tu cacak model. Nah, dia, apa SMP, baru selesai. Untuk jawab tu pertanyaan itu, orang menipu je. Nah, itu tergantung ikhlas. Anak kalau indak ikhlas, oh, kalau makan, ado sasali tu kan, tahu jumpo kan. Dah tolong anak dia di kamar tangah. Nak, tolong ambil dari ibu dah sahari kamar tangah. Puas ya. Rumah, rumah. Baik. Salah dia baik. Anak tu tak tahu dia. Nah, tapi ado anak awak listrik mati. Tentu seniang lah itu. Seniang. Seniang tu. Tu, tu, dah. Ah, seniang. Eh, duit do tentu awak nio, tadi nak naiak kosong, Pak. Kebetulan anak awak bisa ambil aia ka tampek tetangga, tu ado punyo. Yo, Bu, saimbi. Ingat. Ko, Bu. Terima kasih, Nak. Kadang-kadang awak kan, lah ditolong tu, jan baik tu muncul. Terima kasih awak tu sesuatu tu jadi penghargaan. Ambil, Nak. Alah. Sudahlah, terima kasih. Eh, bagaimana? Anak mah itu kok, anu, payah. Iyo, terima kasih, Nak. Sudah, terima kasih. Indak, ada bapak ni sudah pun suruh nama. Macam-macam dia tu. Manjago anak suruah tu sayang. Jago anak sayang, marah ibu. Agak padat, tinggi tu. Jago anak tu. Dia tinggi tu kan ado lah, tahapan-tahapan. Capek, marah. Dia sayang. Disayang dengan lepas, sayang dengan keras. Itu sabananyo anak awak lah jago, apo tu, lah piabu kat tu, lalu dini jago. Sabananyo awak kalau awak biadia itu, samo anak awak kayak awak tatangga. Anak awak tu kayak itu tu pun, anak awak lalu di kasur tu. Gorden ko lah tapandang, wak. Dia lalu di kasur. Bagaimana awak sabagai urang tuo? Nah, kalau dia, awak tahu. Amo-amo jago, dipacik baju, dihelo, kan, wak. Mana wak? Ah, gitu kan? Ah, itulah. Jadi, anak awak kalau lalu buleh, subuah lah jadi, iluan. Itu maksudnya. Sudah awak biarkan je tapandang. Paling parahnyo, Pak, nanti dia tabiaso di rumah tak tu, tabawa ka rumah urang tu. Lain rumah urang, dia jadi tukang kan, jadi kaki ayam, dicibur ini. Dah biaso di rumah awak tu, pun di rumah urang kaya. Ni batu sini sudah bagi dulu. Tapi dia boleh, anu. Eh, ayo, awak pun dah tahu. Eh, itu Tu di ma tu, di ma tu, itu? Aia sagaleh. Ha, aia sagaleh barek, aia saimbe ringan. Ado mambuek barek, ado mambuek ringan. Kan, tahu sebenarnya kan? Jadi, kalau ikhlas tu nak ado barek. Sampai-sampai ko, maaf lah, sampai-sampai ko dapek dalam mimpi atau ko bapak, dapek laki ndak sumbayang, urang kan baik tu, ah, ndak sumbayang tu, tahu. Kalau istri yang ikhlas tu, tahu saja. Nyo doa. Sudah tu, sedikit-sedikit, nyo masuaknyo pengajian. Ya. Jadi, akhirnyo apo? Tertarik suami. Ikhlas memang membuat segalanya menjadi ringan. Cara lah tengok, mau saya tak ada. Dah jadi pun dah jadi. Dah jadi, awak tak tahu, kan? Tapi dia sedikit-sedikit, sedikit-sedikit dia rampun. Semuanya jadi orang soleh. Bariman jadi orang soleh. Dia andainyo dia ikhlas. Terakhir, wanhar. Wanhar tu apo maknanyo? Berkorban. Nah, berkorban. Jadi, kalau ingin awak ingin berkorban, mana berkorban tu sebenarnya apo? Berbagi. Itu, awak ko bahagia bilo bisa mambagi kebahagiaan. Makan ko lamak kan, ko bisa lo awak mambagi urang lain. Itu, awak kayo ko rasonyo ko, katiko sabagian dari awak ko bisa awak bagi. Jadi, katiko awak babagi, di sinilah kebahagiaan awak. Tapi kalau urang pilih, tak. Kalau dia bagi, dia jadi nemu berapa aja. Tapi kalau urang ingin bahagia, ingin jadi baik, dia bagi. Sanang hatinyo. Ya, sanang hatinyo katiko bisa bagi urang tu, sanang hati. Ado urang sanang hati katiko bisa manarimo. Urang sanang, katiko bisa bagi ka urang. Bara korban tu, korban tu paliang kurang sabanyak umua. Bara? Bara umua, Mak? 40, 50, 60. Kalau lah tu umua 71 tahun, korban nak bara tu? Ciek. Bara tingga 70 lai. Mudah mau tunjuak jalan. Atau bisuak ko korban 10 ikua jawi. Ciek jawi, tujuah. Kali 10. 70, lunas. Murah tu. Banyak buya-buya. Ah, abang boleh tak tahu. Cari lewat jawi itu. Itu mau kasih itu. Baru awak bakorban ko, yaitu usahawan, kok indak ka balabiah pado umua awak, kok dapek sabanyak umua awak tu korban. Jadi, indak ado istilah tujuah. Korbannyo cukuik, cukuik lah, cukuik tujuah. Emang umua awak TK. Umua awak 70 nak tujuah. Jan-jan dikecekan, korbannyo cukuik, ciek baru. Jan macam korban ciek cukuik. Samo macam korban ciek cukuik. Kecuali kalau korbannyo saparuah kambiang, yo cukuik. Tapi kalau ciek kambiang, cukuik tu. Apalagi duo, apalagi tigo. Ah, cukuik. Itu. Jadi bayangkan, kalau tigo cukuik, kalau ampek, jadi tujuah naik, apo tu kecek tujuah cukuik? Memang korban ko tujuah, korban ko kok dapek sabanyak umua. Cukuik tujuah, tujuah baru iyo, tapi bukanlah cukuik. Korban Nabi je, korbannyo bara? 100. Nabi Nabi sendiri bara? 63. Berarti Nabi bakorban lebih daripado umurnyo. Kok tujuah cukuik? Ya, alun cukuik istilah, alun baranti lai. Tapi istilah cukuik tu. Kok istilah cukuik, ciek je lah cukuik tu. Kan ciek korban tu cukuik. Kecuali kalau saparuah kambiang. Karano bayangnyo apo? Karano nantinyo ka jadi kendaraan awak, kalau jawi kan gadang, kalau kambiang kan nenek, kalau kambiang, ndak kambiang tu juo rancak lo. Mano gadang jawi kalau kambiang? Cuma tahu. Nah, ya, korban jawi, di mano tu otak, habis kambiang jawi tu. tapi ikhlas, labiah pado jawi. Jadi, ndak bisa lagi kecek jawi, kecek jawi ladang, labiah ketek. Nan isi bana adalah tidak ado istilah lah cukuik tujuah, ndak. Dulu cukuik tu, kalau cukuiknyo lah sabanyak umua. Kok ka dicukuik-cukuik mano lah? Ciek je lah kan ciek parbado. Ciek parbado cukuik tu. Apolai tujuah. Cuma jan baranti. Jadi, bateh paliang kurang, kok dapek sabanyak umua. Nan bateh korban dak ado. Sahinggo dulu korban, dulu korban. Nah. Ha? Alasan tu. Alasannya ndak ado dana. Nah, tu pun memang mampu. Ya, korban tu orangnya mampu sih. Ya, ya, itu makanya mampu ya, tapi kalau yang mampu nak korban apa? Tapi ado perbandingannyo. Di Jakarta, ado yang namonyo pemulung. Rumah aja. Kalau dia mau ngumpul rumah, apa? Tapi dek ati kuaik, siko korban kambiang gadang tiok tahun. Jadi sebenarnyo, kalau memang kuaik ati awak, tak ada yang tak bisa. Itu pun selesai. There is a will, there is a way. Di mana ada kemauan, di sana pasti ada jalan. Nah, untuk korban dunia, itu bali TV yang bisa, bro. Gimana sih? Beli Honda, dulu juga bisa. Kontak tu. Ndak ado lah, bukan awak, ado. Jadi, sabananyo kemauan tu. Baca dulu. Ini sisi 37.000. 360 hari dibagi 2 jutaan sama dengan 7.000 sehari. Bisa jadi nak bisa begini, bisa dapat tiga ada, isinya 20.000. Jadi isinyo, kalau urang yang batua-batua kuaik, bisa. Tapi kemauan tu, kalau kemauan ado jalan. Kalau buek rumah tu, buek rumah kan mahal. Buek rumah tu tajam biaya tu. Tapi di kemauan yang sudah lumayan kan? Tapi kalau dipikir-pikir sudah rumah tu, sekian ratus juta. Dipikir, di awak ini, jo bayi di awak, dipikir sudah berumah, ndak talok sungai. Tapi kenyataannya sudah. Katonyo baa tu, iyo bana bajujuran. Bana awak batahan saribu, iyo bana awak. Pokoknyo jadi. Akhirnyo tagak di rumah tu. Sekian ratus juta. Bisa kan? Bisa. Bukan biar ndak bisa. Nah, itu artinyo. Pokoknyo ati jadi cukia. Ayo cukia dah. Jadi duo lubang, anu tu apa ni? Kacil dia. Nah, pokoknyo saudara bisa. Bakabar, betul niat hati lu. Minta tolong awak Tuhan, minta kemudahan rezeki. Ya. Sebab Di dunia ko, nan ka cukuik tu, ndak ado juo di sisi nan lain, nan ka cukuik-cukuik tu, ndak, nyo ndak ado juo doh. Tiok taun tetap juo, tiok taun kan gitu. Tapi urang nan bansaik, ado juo nan bisa, ado juo nan bisa, ado juo nan bisa. Nan ka cukuik tu, nah, samo dengan ajo di sisi lain. Nah, baralah, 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 cuma, kok ado, kok awak sabagai urang, amak urang, tolong pasangan kanak. Ado dari pasangan kanak, kok kalian nanti lai barasaki, kok anak, kok cucu, tolong anu amak atau ambuang. Kok ado rasaki dari kanak, tolong ikut-ikut korban. Apo namonyo? Kalau ado wasiat, bisa urang korbanan. Tapi kalau ado wasiat, ado korban. Urang mati tu buliah dikorbanan kalau ado wasiat. Nah, wasiatnyo gini, sampai korbanan baratalok. Jan sampai agak tigo lah. Hanyo kayo urang barapo? Baru sajo menolong secara korban. Pasanan, jadi basuo. Agena, hormati den, wakau, waang, roncang, kan awak. Harus korbanan, ikuiknyo korban tadi. Pundak den sumpahi dalam kubua. Den tak atu. Itu pemaksaan. Anak awak itu tak bawa. Seluruh berubah. Mulia tadi, kok ado kalian marasai daki, kok lai taniaik nak mangorbankan amak, amak izinkan. Nah, itu lah taruah. Itu namo tu surek itu. Alah, awak dulu-dulu korban sajo deh. Ado sakik. Tapi kalau tak ado, sacaro korban tak ado doh. Cuma adonyo nyo sacaro yang lain. Mungkin awak tak bisa menolong awak di caro korban, tapi awak kan bisa menolong yang lain. Cek tonggak tu ah, ambo nangguang, pahalonyo untuak urang gaek ambo. Simin tu ah 50 sak, pahalonyo untuak urang gaek ambo. Tapi anu musala ka baa agak kurang-kurang bagus, atau lah ambo maka pahalonyo akan, kan ndak mesti jo korban tu juo jalurnyo, jalurnyo banyak. Korban jadi, jo lain. Atau bisa juo, anu tu, untuk biaya kerajaan tu agak 500 juta. Ah, bisa. Ndak banyak. Ambo ndak mau banyak. Ah, untuk beli ikan lupa. Ah. Boleh, boleh. Saja negara. Cuma rumah dia saja ndak tahu. Orang rumahnya ada sih. Boleh. Oke. Ibu bapak, basadakah awak ka urang cegak, nilainyo 1 hingga 10. Basadakah awak ka urang kurang, ado cegak, tangan ndak ado, kayak urang-urang yang di pasar tu, tu nilainyo 70 tu. Nilainyo. Basadakah awak ka amak awak, ka urang gaek awak, tu nilainyo 700. Tapi basadakah awak ka urang yang mangaji, ka urang yang maaja, ka santri, ka buya, tu nilainyo ribuan kali tu. Tu dak pernah ado-ado doh, bukan mentang-mentang memang seperti itu. Kenapa? Kalau ka urang ado, urang ado, kurang baik. Basadakah awak ka urang ado tu untuk pribadinyo. Basadakah awak ka urang gaek awak, dia dak lewat, tapi untuk pribadinyo. Tapi basadakah awak ka santri, ka urang siak, ka urang fakir, betul-betul dia mangaji, ka gurunyo, nyo gurunyo untuk hidupnyo, bukan untuk pribadinyo, nyo untuk bermanfaat untuk urang lain. Situ mako letak ladang. Itu mako letak. Ini mau cerita. Ya. Ado salah minta-minta. Dia anu manyuruah urang masuak surga, ado salah. Beko tu dipakai kan untuk ngaji dulu, mana? Gitu. Jadi masuk hati tu. Oh, itu nak amak tu lalu itu tu. Jangan masuk hati tak? Maksudnya kan mana awak lah. Sama itu. Nah, itu tentang korban. Tikar, itu sejalan saja. Mancawab tikar dulu pada korban. Nah, awak panikah anak lo ya korban aja. Di sabananyo samo hukumnyo, tapi lebih apo? Anu tu, oh, secara moral, rancak tikar dulu. Cubo baa anak awak tulah tuah. Bukan anak awak korban kecek urang, anak awak nikah kecek urang. Nikah. Jadi padahal hukumnyo samo, sunat muakkad, tapi awak lebih aman secara moral awak. Gitu. Karena anak kalau mampu awak nikah, awak nikah, nanti perjuangan syafaat tu payah nanti jadi. Karena anak gadai alun batabusi. Oke, ndak, anak gadai tu, anak lagi tu gadai tu. Diambiak jo akikah, ditabusi jo akikah. Kalau awak bisa, awak tabusi tu. Berarti gadai alun batabusi. Jadi, menurut awak, payah lo, anak ko alun anu lai, alun batabusi tu. Oke, batabusi capek. Tapi kalau ndak mampu, baik payah, Tuhan kan tahu dulu. Jaleh dulu Tuhan terus, iko betul-betul ndak mampu, iko paling indak mampu, tahu dulu Tuhan. Ndak boleh, Tuhan dulu. Oke. Nah, oke. Tetapi awak kini mancawab akikah awak untuk anu, piti ka kalua nanti di 3 bulan lai. Tapi kalau nikah ini, tentu korban ndak bisa 3 bulan lai. Korban tu nyampe hari satahun ni. Macam tu lai. Ah, korban ini dulu, nikah ditunda 3 bulan yang akan datang. Sebab apo? Korban wakatunyo 4 hari nyo, nikah bisa ka satahun. Nah, dia kuat dulu iko. Piti anu ka kalua tu. Piti 3 bulan lai pasti tu. Nah, kalau tu marancak dulu punyo cicik lai kuat. Ah, dulu lah korban. Kalau korban wakatunyo singkek. Sedangkan nikah wakatunyo panjang. ado. Tapi kalau ndak ado, yo diutamakanlah dulu, apo namo itu? Akikah. Ha, ya, akikah anak awak. Akikah anak awak, bagaimana? Sebagian daripada daging itu disarahan atau dijamuan. Nan lain terserah awak, kan ado urang buliah dipakai barang itu, dia aja. Indak mambali itu, mambali apo. Urang bikin polok lah. Kalau urang polok kan, akikah ado lagi, ya, polok. Ndak ado, sasabuik akikah. Urang bikin polok baralek tu, dek akikah atau dek baralek? Ado tengok, dek akikah, lah, ya. Ado kasus, ya. Ado akikah, ado. Kalau ndak, ado gitu. Kan? Akikah, tak akikah, tak ado sabuiknyo. Nyo urang maagiah polo itu bukan dek akikah, bukan dek bali-bali, indak. Urang maagiah polo itu rasa kebersamaan awak bermasyarakat. Si anu nyo baralek, jadi namonyo baralek tu tantu berbiaya. Jadi, atas dasar kebersamaan awak basamo, kebersamaan awak, awak nolong kawan awak semampu awak. Itu isinyo tu. Ndak ado sabuik-sabuik akikah tu. Ado lo urang, ado makan lo, bikin polo, ado lo urang. Ado lo urang senek makan, polo 5.000, dia simbang. Baru kayu mau cerah wali lah tu, dah boleh gitu. Ado lo urang, pokoknyo banyak, ado polo. Ado buang polo dari kah? Tidak. Kenapa? Ado lo macam, 2 juta, 2 juta. 1 juta. Jadi dunia kuda nikah, awak makan lah. Makan. Mau putih, eh? Ah, jadi ada lah tu. Eh, tu pulang lah makan. Nak duit lah tu. Jadi, sama mungkin ada dalam dunia. Boleh lah, itu dong. Nah. Kalau inyo indak manarimo, ambo akikah anak ambo, ambo jadi gaji amplop, itu terserah pribadinyo. Bukan berarti urang salahan. Itu gara-gara inyo tak tarimo, urang dia tu. Dibawa-bawa ka kayu. Mana awak tu kan samo. Baa lo managan urang, urang ingin lo. Urang ingin lo berbagi, tu ditahan lo. Ndak ado hubungan, ya. Ndak ado hubungan bantu atau bah, tu terserah. Ya, manjadi awak, ndak ado awak jua bali di situ. Cuma urang, lah tradisi di kampuang awak tu tak tantu baru sano. Tradisi baik tu dihilangkan atau dilestarikan? Hah? Kalau elok tu kan masalah. Hah? Nah. Kalau korban? Nah, kalau korban, yang paling bagus tu daging-dagingnyo. Daging apa? Daging urang korban. Nah, daging urang korban tu. Korban. Korban itu yang paling bagus diagiah ka, diambiak dek awak sangenek tantang ati. Ko paling bagus lah. Diambiak ka awak tantang ati. Bagus tantang ati, nanti kok jadi awak masuak surga, jamuan partamo awak jamuan hati. Jadi awak makan hati nanti partamo surga. Makonyo awak makan hati korban tu kini, buliah makan hati juo nanti. Nah, tu. Ya, awak makan hati, ya. Ya, bukan dengan perasaan, ya, itu bukan lagi. Ya. Nah, tapi kalau ndak, ambiak dek awak sano, ambiak dek awak duo partigo, agiah ka urang sapatigo. Kalau ndak, baliakan. Ambiak dek awak sapatigo, agiah ka urang duo partigo. Kok ndak, paling kurang agiah ka urang agak sapotong, makan sadonyo awak nan lain. Buliah, buliah, tapi nilainyo kurang. Nilai yang paling tinggi, ka urang banyak, awak ambiak saketek. Nilai paling randah, ka urang saketek, ya awak banyak. Pilih yang mana? Terserah. Pokoknyo jan nak diagiah. Kalau nak diagiah, dia korban dulu, Pak. Kalau korban, dia dulu lagi korban dulu. Ah, pokok lah tu tando senek. Senek tu dia bisa samo ko, so, aku menuju pada tu, ko, sudah. Bisa tuju. Nah, satu lagi yang boleh. Sarai lah, malah senek lah. Tu dia labiah ko ka apo? Dia labiah ko ka punyo awak. Nan punyo awak ko ka apo? Ya, terserah awak. Mau awak pakai jamuan, mau awak pakai makan-makan, tapi jan dijual. Sia yang manjua kulik jadi, kulik korban dia jua, alah, lah ilang korban tu. Dia ndak buliah manjua kulik korban. Manjua sia, nan manjua urang bakorban. Tapi kalau dari ka panitia, panitia tu lai ndak sapuluah korban tu, tu punyo nan jua malah awak tu dah. Nan ndak buliah tu apo? Awak manjua, awak punyo korban, awak lo jua, tu ndak buliah. Tapi, nyo bakorban, satu, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, nyo manjua urang nomor lapan, ngai. Apa hubungannya sih? Bisa? Ang jua anu, apo? Ang jua apo? Ang jua kulik korban. Iyo, bila lah korban itu mangalo, dia kan awak yang jua tu. Mangalo cikarang urang apo nyo. Buat aja inyo, terserah inyo lah. Mau jua, mau makan, mau campaan, terserah inyo. Oke? Manga kulik korban tu, dagiang korban tu, ha, mako dagiang tu dari rumah tu, ba mako dak masak dagiang deh, supayo urang masak dagiang, misalnyo jua. Buliah jua. Kan indak korban, yang korban kan awak. Ini jua kan, nyo punyo inyo lah awak gitu. Jua nyo punyo inyo kok dicikarauin sih. Nah. Paham? Paham, eh? Nah, aku, yang tentang banyak, bara banyak, ukurannyo bara, oh, ika ko bagusnyo di jamuan atau dimasak di urang, sadangkan korban adalah yang mentah itu dari urang. Tolong yang mambagi korban, satiok urang korban itu harus dapek atinyo. Punah nak pakai ati urang aja, urang apa, urang. Apo nak dibakannyo? Yo, urang tu rokok atinyo. Baru nak dia. Kecuali korban nazar. Oh, di rantau tu masuk dalam WA. Mak, kalau WA. Yo, itu kan sulit. Kan, no, kan gampang. Kalau di kampung, yang tak dimakan tu korban nazar, dia awak sakik-sakik kan. Awak sakik-sakik, awak kalau kita suruh awak korban, suruh awak korban. Siko kami yang anu, panitia pernah. Nah, itu juga boleh makan dulu, ya. Korban nazar tidak boleh dimakan. Iya. Tapi kalau korban sunat biaso, biaso, tobat, lalu pasang-pasang kulit dan lain itu, sunat korban. Nah, maka apa? Dia dalam sunat, Pak. Itu. Dia nggak bawa sunat. Itu. Oh, iyo. Nah, dia kecil, ah, dia korban lah, indak ada makan-makan. Eh, bangga, eh. Boleh dah bersunat tu, bangga. Kok bangga sih? Ya, salah tu, ya. Bukan stek, tentang hati. Ya, tapi kampung hati kan ada juga kalau jadi orang mesti. Kalau pada sekolah tu, nanti, nanti kita. Iyo tu katonyo panitia. Jan lupo bagi urang nan bakorban, tujuah, tujuah, bagi tujuah. Atau bagi ampek baleh. Barang lah. Lah, ciek panitia korban, tolong jan bagi upah urang nan karajo korban tu, ndak buliah terkesan dagiang untuak upah tu, ya. Kalau untuak upah tu, samo jua dia. Paham, ya? Bisa, kan? Oh, tu, jatah tu, jatah urang untuak bakarajo tu. Ah, jatah-jatah tu kesan, ya, upah. Kalau baupah, bararti awak maambiak dagiang untuak dipambayia upah urang bakarajo. Lah samo jua. Ya. Kok dia maksudnyo, tapi kalau lah dari buek aku untuak urang bakarajo, ah, namuah. Kalau tak kato tu kesan upah. Ya. Tu baca, eh. Kok ka diupah jo, upah jo pitih. Misalkan korban bara, korban umpamo, oh, 2.200.000. Kan ndak juta jatuah sadonyo tu. Untuak mambantu mungkin 2 juta kali 4, 4 kali 7, 4 kali. Dan 2 kali 7, 1.400.000. 1.400.000 tu kan untuak upah manjapuik, upah rumpuik, atau bali pisau, apo, upah urang madabiah, upah urang bakarajoan, ado ambiak dari yang tadi tu. Upah motor ko, kecewa, 1.200.000 itu dibaliak, 2.200.000, awak bajua, kalian bajua, dibaliak lah je. Tu, jua urang panitia ko mambayia-bayia, pitih lo kali dia nyo. Berarti itu. Jadi, ni korban tu ndak sadonyo doh, Pak. Ado beko disisihkan untuk upah, upah ini, upah itu. Tentu itu pitih awak tu. Jadi, itu jan jadiang. Korban tu jan sasingguang. Kan sampai akhir kan ado tu. Upah doang, upah urang barajo. Oh, kena tu. Boleh tu. Waduh. Jadi, dengan cara itu ya, kalau aja nomor tu, apa namanya? Kalau aja apa? Dari 2.200.000 tadi tu, ya, ambiak 200 untuk upahnyo, nan 2 juta lai, tu untuk manjawi. Jadi, salasai ciek-ciek, manjawi dak disingguang, manjawi dak disingguang-singguang. Kalau disingguang-singguang, jawi tasingguang, jawi. Tasingguang urang kan, berkorban. Jago lalok, Bang. Ya, nah, tu orang yang memasukkan untuk Allah. Lah. Kemudian, jadi, kalau orang itu barang yang hilang, tak boleh macam-macam. Alah, dia kan. Kalau tak takut, dia balik ke rumah Allah. Ha. Kenek ka suek tanyo. Kalau amak bali dagiang, rancak pasal tu. Dia satu korban. Nah, 2.200.000 kalau 100.000, kalau 100.000 sakilo, 100.000 sakilo, itu lah 22 kilo dia, Mak. Mangapa satu korban? Kalau satu korban, kita kira seorang, kok 2 kilo, kok bara, dia kira kan, tatawa, kemudian tu orang lain. Merah. Apo? Nenek lah. Lima-lima lah. Apo? Nah. Berarti namonyo korban amak itu. Awak mandabiah korban tu, baa korban eh? Mati. Mana kok mati lo deh, napasu, ah. Sairiang jo jawi manida, manida jawi tu. Ah, manida lo sipek-sipek jawi yang di badan tu. Itu deh. Akhirnyo, kok ado jawi tu. Jawi yang lebih itu, ya. Jawi lima. Jawi lima. Jawi nan ado di badan. Kan didabiah sifat hewan tu didabiah supayo hilang sifat-sifat hewan yang ado di dalam diri awak. Akhirnyo, apo? Alah. Bangok ayo itu dia dah. Wakil apa? Tu dia wakil dia. Nah, hilanglah makna inti dari korban. Jadi, mati juga tu. Itu saja, ya. Nah, itu awak ibarat. Itu usaha awak, ya. Usaha awak itu. Lah, ambo baliak-baliak, lah dapek tadi tu. Dapek lah baliak. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Baca dulu tu. Ampek kali tu sudah sumbayang wajib. Kok buliah tambah 129 kali, ya Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. 129 kali. Satiok sudah sumbayang. Bareng aja, bareng samo la ilaha illallah itu. Kemudian, kalau lai bisa, bapak, ibu-ibu, ambo, apa namanya tu, maulidian salawat 1000 kali sahari, istighfar 1000 kali pulo. Salawat 1000 kali, istighfar 1000 kali. Istighfar tu yang ringan-ringan aja. Awak mako 1000 tu untuk latihan. Sabananyo ndak ado bateh. Itu untuk latihan. Itu tu saparampek jam tuntas tu. Kan 10 kali-kali sabar. Oke? 10 kali sabar tu kan 1000. Salawat kok lamo, Ustaz? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mungkin ado lah sajam. Buliah sambuang. Salawat tu sambuang liak, salawat sambuang liak, salawat sambuang liak. Sampai 1000. Orang yang seperti itu, insya Allah, anak-anaknya Allah jadikan soleh, solehat. Kehidupannya dimudahkan, rezekinya melimpah. Dia akan diberi keberkahan dunia dan akhirat. Bagi siapa? Yang orang yang insya Allah terus-menerus, terus bertiok ari tu tadi dah betul-betul. Tiok ari, tiok ari, tarawih, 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 tarawih. Salawat 1000, istighfar 1000. Iyo, biaso. Ya. Insya Allah ya. Samo-samo kita makan ya. Insya Allah. Tutup. Dijago lah, itu tutup lah. Ada ya, ya. Ada ya, ya. Ayo. Jari kiamat tu dibayangkan. Jadi, jari kiamat tu ditayangkan kayak ko. Ado sabagian riwayatnyo. Ado urang setelah amalannyo ditimbang, resmi masuak narako. Tantu kalau urang masuak narako disuruah, "Waang doso banyak parkaro." Tu baa dek Tuhan. Eh, narako, itu kajinyo tu. Tapi ado juo sejarah, ku guru-guru ngecek apa, tapi berkemungkinan bisa seperti itu. Sabananyo urang tu bisa masuak sarugo. Maksudnyo, lebih banyak pahalo. Tapi gara-gara nyo ubah-ubah niatnyo, ndak jadi. Misalkan, nyo baniat magiah 100 ribu. Iyo tu disuruah nyo tukai piti 50 ribu. Padahal kalau jadi 100 ribu, lebih banyak saketek pahalo daripado doso. Dek batukai, banyak jadi doso dari pahalo. Gara-gara 50 ribu. Niat di rumah 100, bagi 50. Baru contoh tu sebenarnya. Nah, nan urang kini ko, dek disuruah masuak narako, bajalan ka narako. Kecek Allah ka malaikat Jibril, "Jibril, Jibril tu tau?" "Jibril, Jibril." "Apo Tuhan?" "Tolong tanyo urang tu. Samaso iduiknyo, ado ndak inyo sato wirid ndak sakali ngaji?" "Oh, tunggu. Alai ambo ka laporan, sasak sudah tu, Bang." "Tuhan mananyo ka ambo, angkau ado ndak maso iduik, ado sato ikuik pangajian lai?" "Ado, ado, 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 Tuhan." Ah, iyo. "Kok ado sato, masuak sarugo." "Ndak, ndak ado." Baliak Tuhan, cek ndak ado. Ah, kalau ndak ado, tolong kecek inyo. Lai ado nyo sayang ka urang nan mangaji, ka buya, ka ulama. Dengan apo sayang ka ulama, ndak mambanci. Kok sayang, ndak surang, masuak sarugo. Murah. Ndak ado, cek. Tuhan ndak ado, cek. Ado tadi cek tu, kalau lai pernah inyo samo makan. Ka muluik, sato ndak sasek ka muluik yang makan, ka buku tu, dulu dia tu. Hanya sato makan, makan nasi yang tu. Ado ndak? Di rumah jadi, atau di kamar-kamar. Ado ndak awak sato samo makan di ulama? Ndak, ado, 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 kan? Suara tu. Suara tu. Katigo, yang kaampek, eh. Baa, ndak kecek Tuhan. Ari kaampek, eh. Kecek inyo, lai ado namo, sanamo jo namo ulama. Tanyo lah, kok ado sasuatu. Jadi Tuhan tu sanang, oh, sanang. Tanyo, namo ang ado sanamo jo namo ulama? Ndak. Namo dia Ronaldo, mano buku Ronaldo? Berang itu. Urang masuak narako ko berang. Berang. Ndak ado lah, ndak. Mati habis. Cuma Tuhan mangecek ka malaikat Jibril, "Jibril, Jibril lah. Maksudnyo sungguh Ndak sasuai prosedur Al-Quran. Begitu. Oh, mangaji ulama indak, sayang ulama indak, samo makan ulama indak, namo sanamo ulama indak. Prosedur Quran. Alasannya apa sih? Ya, pakai Jibril. Kecek Tuhan kami Jibril, sabananyo ndak tahu. Apa Tuhan? Inyo ko adolah sayang, itu, sayang ka urang yang manyayangi ulama. Nyo bakawan jo urang yang sayang. Jadi, ado punyo kawan. Kebetulan kawan ko sayang ka ungku, sayang ka buya, sayang ka kiai. Jadi, dek bakawan jo urang, dek inyo lah sayang ka ulama ko, cuma nyo sasek tu ciek kawan tu, dapek lo kawan urang yang sayang ka ulama. Ah, kawan je nyo. Maksudnyo macam itu. Jadi, paralu banyak kawan. Kawan yang ka bisa manjadi sabab awak masuak sarugo. Amin. Wah, mak, mak, wah, ambo yakin bapak-bapak sadonyo ngaji, kan? Jadi, indak satuju, kan? Nah, cuma bakawannyo, bawa sadonyo ngaji satu, sayang ka buya. Yo, sayang, ndak, ndak. Bangih ndak? Sabananyo sayang, tapi dalam urang bangih dia, kan? Ndak, ndak. Ambo yakin, kito yang hadir ko, yakin bana ambo masuak sarugo. Caliak carito tadi, nah. Caliak carito tadi tu. Apo itu? Bakawan, cuma bakawan jo urang sayang ulama. Awak kok sanang di situ, Bang. Kok urang bisa sarugo awak ndak? Bagati. Bagati, gati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.